Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 k'awꞈ January ha pa 10 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mawꞈ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 maˬ ka naˉ 29. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Liꞈ hpu htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ kaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, nawˬ hui dawˇ yaꞈ ve yoˬ. Taˇ na yaꞈ, taˇ dawˇ yaꞈ. Laꞈ sha maˇ te ve awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ yawˇ ve yaˇ paˍ awˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ tawˇ chi hk'e shaˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ puiˉ. Nyi maˬ teˇ maˬ, teˇ nyi le le chawˇ jaˇ mehˬ jaˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˆ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, teˇ nyi le le nuˇ lehˬ ve hpaˍ teh htaꞈ hk'awˇ zuhˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ pa suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ pa shaˍ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ caˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, oˉ k'oˍ puiˉ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ yaˇ paˍ uiˍ chi haw lonˉ hawˉ ve kanˉ te ve ceˇ, yawˇ haw lonˉ hk'oˆ chehˇ ve naˉ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve haw lonˉ hk'oˆ ciˇ ve chehˇ ve kanˉ te ve ceˇ. Yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, mehˬ jaˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˆ k'oˆ ve pa taw, pehˇ g'uiˬ te taˍ ve chawˇ lehˬ ve hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ yawˇ vuiˬ caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, nuˇ lehˬ ve hpaˍ teh htaꞈ zuhꞈ k'oˆ ve pa taw, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh, ngaˆ mvuh teˇ hpaˍ te taˍ ve hpaˍ teh teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ zuhꞈ leh chi hk'e te chehˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh, awˬ pa k'oˆ laˇ, awˬ pa piˇ taˉ laˇ ve laꞈ shaˉ maˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ a shaꞈ hu laˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ lonˉ ve yehˬ k'a kaꞈ hk'a leh maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ. Awˬ nyi paˍ, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ sha la ve awˬ hk'e hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh paˍ teˇ g'aˇ chi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la mvuh la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ pa shaˍ piˇ taˉ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ puiˉ k'oˆ ve chi, mvuhˇ shawˉ zuhꞈ nawˇ la k'o, yawˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi ve pa taw, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, yawˇ awˬ bon g'a ve, mehˬ ve awˬ hkui cawˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˆ tehꞈ k'oˆ ve chi, chawˇ hehˍ ve htaꞈ caˇ ve maˇ heˆ. Caˇ mehˬ jaˇ ve awˬ hkui cawˬ jaˇ ve k'oˆ ve caˇ pawehˇ chi awˬ hk'aw leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh ha lehˬ ha k'a cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ te caˇ ve, chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te ve ceˇ. Nuˇ lehˬ ve hpaˍ teh htaꞈ hk'awˇ zuhꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, hpaˍ teh lonˉ vuiˬ teh leh hk'awˇ zuhꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Oˉ k'oˍ taˍ k'o, teˇ pawˆ teˇ zuhꞈ muiˉ k'ai tuˬ awˬ pon, a caˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ. Dawˇ hpfuhˆ leh zuhꞈ muiˉ maˇ k'ai ve kaꞈ maˇ cawˬ. Jeˬ chaˇ pa taw zuhꞈ muiˉ maˇ k'ai ve kaꞈ maˇ cawˬ leh, oˉ k'oˍ hk'awꞈ taˍ k'o hk'awꞈ zuhꞈ e g'a lawˬ lawˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve ceˇ. Chi pa taw leh, awˬ leh paˍ yaˇ paˍ leh teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ pa ve tawˇ hkawˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ na g'a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve uiˍ la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yaꞈ ve, dawˇ yaꞈ leh te yaꞈ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na g'a leh, dawˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ taˉ ve awˬ lawn yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, oˇ ve lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn htaꞈ na nyi ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ liˇ cawˬ ve awˬ viˉ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, miˇ ma heuˆ leh yaˇ maˇ cawˬ taˉ htaˇ suh k'o, yawˇ hawˉ lo awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ viˉ paˍ ve yaˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon g'a heuˆ ve k'oˆ ve, ngaˇ g'aˇ ngaˇ g'aˇ heuˆ peuˬ suh-oˬ kaꞈ, yaˇ maˇ cawˬ taˉ. K'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'aˬ teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma g'a hpehꞈ tuˬ le tehꞈ na nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Liꞈ hpu htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ kaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw nawˬ hui dawˇ yaꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui na g'a yaꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a yaꞈ ve, dawˇ yaꞈ ve leh, ngaˬ hui na yaꞈ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve law. Bon hkawˇ htaꞈ na yaꞈ e k'o, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a leh venˇbaˆ tiˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ na nyi laˇ ve na nyi hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yawˇ hk'awꞈ ve kaꞈ maˇ cawˇ ve k'o, hk'aˬ ma yawˇ hk'awꞈ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a. Ca lo teˇ hpaˍ hpaˍ liꞈ ca na e ve liꞈ g'a jaˇ, liꞈ g'a jaˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu na ve teˇ ceuˬ yawˇ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ, shu te tcuh ve teˇ ceuˬ yawˇ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ na yaꞈ tuˬ maˇ g'a dawˇ yaꞈ tuˬ awˬ pon, cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na yuˬ leh te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Yaˍkoˆ liꞈ 1:22, 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ ve, bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, g'a kaˇ ve hk'e le na yuˬ leh maˇ te k'o, oˇ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o awˬ bon maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ yuˬ yaꞈ e leh na g'a yaꞈ e k'o kaꞈ, ngaˬ hui luˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw leh, na g'a yaꞈ e ve, tcuhˉ kuiˬ yuˬ yaꞈ e ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ ca shuˍ le k'o, awˬ yawˇ shehˍ paˍ teˇ g'aˇ awˬ yawˇ shehˍ leh, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve, miˬ shaˍ paˇ kuiˬ haˉ pui de lo ce ve, aˉ chuˇ buiˇ cawˬ kuiˬ lo ce ve pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ tawˆ la leh laˇ laiˉ hpehꞈ ve hk'e le hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a na yaꞈ tuˬ teˇ maˬ chi shaˍ tiꞈ te leh na tuˬ loˍ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ htehˍ ve, k'awꞈ yuˬ yawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ htehˍ ve yuˬ yawˇ ve kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui na yuˬ tuˬ awˬ pon hk'a caˆ ehˍ te taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ dawˇ hk'aˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ leh k'awꞈ htehˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ te maˇ hpehꞈ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve Sawˉluꞈ, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ te luꞈ k'oˆ piˇ htawˇ kaꞈ, chu jaˇ daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ g'a mawˬ e laˇ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ tuˬ yuˬ laˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ, tuˉ tanˇ tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ Sawˉluꞈ awˬ hk'aw leh yawˬ ehˉ daꞈ jaˇ leh G'uiˬsha tuˉ tanˇ piˇ k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh hk'a peu-eˬ te luꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkanˉ jehˬ maˇ hpehꞈ, yuˬ htehˍ g'aꞈ maˇ hpehꞈ, yuˬ hpfuhˆ g'aꞈ maˇ hpehꞈ, k'awꞈ htehˍ g'aꞈ maˇ hpehꞈ, k'awꞈ yawˇ g'aꞈ maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e g'a na yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve hk'e le k'oˆ a laˇ ve hk'e hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ bon g'a ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ chi hk'e hehˉ dawˇ leh oˇ hk'e hehˉ dawˇ leh pawˇ htehˍ ve maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ k'oˆ a ve hk'e le hk'a peu-eˬ hpehꞈ la piˇ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o chi hk'e hpehꞈ la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ tawˆ e yoˬ k'o a hk'e le maˇ k'awꞈ la. Yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e hk'a dehꞈ hpehꞈ taˉ peuˬ htaˇ gaˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la taˉ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ G'uiˬsha piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve chaw ceuˬ lehˬ shu mvuhˇmiˬ lo g'a k'ai leh awˇ ha hk'awꞈ awˬ ciˍ g'a te peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui htaꞈ ngaˬ k'awꞈ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a uiˍ la ve leh oˇ kaˬ lo ponˬ e ve kaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'awꞈ te piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ciˍ g'a te k'ai ve nawˬ hui htaꞈ 70 hk'awꞈ gaˬ k'o ngaˬ k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ veu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, jawˇmawˇ Kuˇruˆ htaꞈ cuˇ leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ maˬ kaꞈ maˇ jaw k'ai maˇ jiˆ k'ai leh hk'a peu-eˬ biˇ la ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ na yaꞈ taˇ dawˇ yaꞈ k'oˆ ve, k'oˆ a laˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ te ve teˇ ceuˬ chaw maˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ na yuˬ ve teˇ ceuˬ te k'o teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a htaꞈ ve pa taw, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'o g'a kaˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ dawˇ htehꞈ ve, nawˬ hk'aˇ yawˬ nyi ma leˬ ve hk'e le te leh nawˬ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ dawˇ nyi leh daꞈ jaˇ ve hk'aˇ suh taˇ te hk'aˬ yoˬ k'o yoˬ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ, chi hk'e k'o chi hk'e ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ yuˬ pa maˇ g'a, yuˬ hpfuhˆ maˇ g'a. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a k'o k'oˆ a ve hk'e le hk'a caˆ e hpehꞈ la tuˬ ve a pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ na yaꞈ taˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e hk'a dehꞈ hteˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, ha k'aˉ laˇ ve leh ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, chi teˇ shiˉ kaꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ taˉ ve hk'e le, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ na ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Ngaˬ hui chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ yaw laˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a na yaꞈ tuˬ, maˇ g'a yonˍ yaꞈ tuˬ, maˇ g'a dawˇ yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ teꞈ chehˇ leh kanˇ paˆ cawˬ ve chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ peˬ pa piˇ g'a leh, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e hk'a peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chehˇ yeˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve k'o, mvuhˇ hti la ve awˬ tehꞈ leh mehˆ meuˇ naˆ ve zuhꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ve awˬ yanˇ chi k'aw mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ mvuhˇ nyi g'uiˇ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ naˆ hoꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ yuˬ leh nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh chiˇ aꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na e la tcuh laˇ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve co zuhˬ ve kaꞈ piˇ laˇ ve hk'e le, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ chehˇ ve awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh awˬ bon g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laiˬ mehˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hto maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui a loˍ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh yonˍ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi teˇ nyi hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ceh tiˉ, teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aw paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ lehˬ ngaˬ ve yawˇ hawˉ paˍ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ pon luˬ kuiˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ, zuhꞈ nawˬ leh kuiˬ lo yawˇ ngaˬ htaꞈ chehˇ tcuh, iˉ kaˆ lawˬ paˍ lo yawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ yuˬ ve, ngaˬ ve nyi ma shiˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ gu ve, hteˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo yawˇ ngaˬ htaꞈ sheˍ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma g'awˬ leh cawˬ tehꞈ, haiˬ ve hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ kawˆ tuˬ ve maˇ heˆ yaˇ. Awˬ lawn k'o lehˬ, yawˇ ve jeˬ k'oˆ taˍ leh, ngaˬ ca dawˇ sha piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma chi htaꞈ yawˇ k'awꞈ gu ve, hteˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo yawˇ ngaˬ htaꞈ sheˍ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma g'awˬ leh cawˬ tehꞈ, haiˬ ve hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ kawˆ tuˬ ve maˇ heˆ yaˇ. Awˬ lawn k'o lehˬ, yawˇ ve juˇ k'oˆ taˍ leh, ngaˬ ca dawˇ sha piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lehˬ ngaˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ pon kawˆ tuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ loˍ tehꞈ, Jawˇmawˇ lehˬ ngaˬ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ ve caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ ve nyi ma chi htaꞈ yawˇ k'awꞈ gu ve, hteˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo yawˇ ngaˬ htaꞈ sheˍ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma g'awˬ leh cawˬ tehꞈ, haiˬ ve hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ kawˆ tuˬ ve maˇ heˆ yaˇ. Awˬ lawn k'o lehˬ, yawˇ ve juˇ k'oˆ taˍ leh, ngaˬ ca dawˇ sha piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma chi htaꞈ yawˇ k'awꞈ gu ve, hteˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo yawˇ ngaˬ htaꞈ sheˍ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma g'awˬ leh cawˬ tehꞈ, haiˬ ve hk'aˬ ve teˇ ceuˬ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'awꞈ cuˇ ve maˇ heˆ yaˇ. Awˬ lawn k'o leh yawˇ ve juˇ hpu htaˇ, ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ ve yoˬ.